If una remember that woman wey stand do hand like this during EndSARS, Statue of Liberty. Our person. Now, sister, our person, Statue of Liberty. Make dem give I like that woman too much. She stand like this. She remind us say woman, no be only woman. Everybody need to dey strong. And when you say one word, make one word be one word. Hold am for hand, mean am, and make your yes be your yes. Because your word na your bound. Yeah. As Yesufu, Aisha Yesufu, wey we know, don sama now, no be government, because this one back to back, e dey face government, politics and everything. But this one na women e face, and I wan make you use your mouth to talk am. E don face. E say, if you be married woman o, you come hear say your husband dey, and you come go fight the side chick. Anything wey your eye see, make you hold am like that. Because recently, one woman die wey dey pursue her husband and side chick. She no get sense. See, women, if your husband cheat on you, that man no dey respect you. He no get single respect for you. No be that woman you go fight. Go that man. That the man wey una two get vow together. The man, I no say kill person o, because I no advise person make e kill person. But na that man you get problem with, because na that man no keep him marriage vow. Vow. Na that man no show you say he respect you. That's it. Na that man look you from head to toe. Na him come say he see flower wey dey your papa house. He wan come cut am. But now he come see flower for side road, for side road. Come say he wan cut am. Weed. Any man wey no fit respect him home, I no say, Na real talk she talk, because no be say I dey support men wey dey cheat. No, I no dey support men wey dey cheat. But we no even support women wey dey take give themselves hypertension unnecessarily. Blood pressure. Your husband cheat, you come go dey chase side chick, go dey use cutlass dey chase am. Your children need you. But she talk something wey I like. She say she pray say one side chick go teach them lesson. Wey be say na that lesson. I dey there. I no fit see that one. You see that one. How you no see that one? Learn am, I tell you wetin she talk. I no go listen. Ma tell you wetin, because you be like woman wey go dey chase side chick up and down. Hey, leave my husband alone o. Leave my alone. No worry, una dey hear me, abi? She say she wish say side chick go teach all these married women sense. Say maybe as you don meet am for road, come slap you, use pan hit your head, tie your hand, pull you bulala for leg, remove your sandal, just disgrace you. That time you go don get sense say no be the side chick you get problem with, na your man. If I be man now, as she be now, I know say she dey cheat on me. I know say she dey cheat on me. So imagine say I don know say she dey cheat on me now. I know because of that, come here, come dey shout say, hey, she dey. Una hear me air am for my mouth say, Kali dey cheat on me. I talk am. Una hear me dey talk am. I no talk anything like that. Thank God say, because Aisha Yusufu na married woman, happily married woman, and for her to dey give people advice, I dey sure say na because of the recent accident wey happen, wey one woman die. Abeg. Who we dey talk to? We don go round up, but we give you opportunity to Who dey the phone line, abeg? Hello. How are you? Hello. Hi. Abeg, wetin be your name and where you dey call us from? I'm calling from Delta State. From Delta State. Okay. Okay. So how you dey now? Chook mouth for the matter wey dey ground. Make we talk. I dey fine o. I see say you dey fine. Your voice cool. I like am o. Thank you. Thank you. One love. Una well well. Thank you. Abeg, all these women, so these married women, abeg, make una help us to tell them make dem dey dress well. And most especially, make dem dey fit dey wear their ring for hand. You understand? Make dem dey respect their self. Make the dressing dey show, dey pronounce say yes, dem don marry. The way you dey dress when you dey single, no be you go dress when you don marry. Make e dey show different. And make the dressing dey speak. Say yes, this person dey go so na married woman. Make the dressing dey talk and make dem dey still dey wear their ring for hand. Some of them go comot the ring for hand. Man, a single man, dey expect say if I talk to this person, he go gree. But once you don see that ring, he no go near you again. Because wetin you go expect na no. I think say, because why? The ring don pronounce say you don marry. And even your dressing, all this one you go wear, your shape go come outside. Although na the time when you dey single, now you go wear when your shape go come outside, woman go see you, go, ah, this girl get shape. But when you don marry, all the things dem cover dem. Make dem dey cover body. When you marry, na you go show all those ones, no be for the outside. And all this one dem dey say, my husband like am, my husband like am. Na for inside your husband house. not be for the public. So make difference dey dey between married and the one wey never marry. Thank you so much. Time no too dey, we for allow you to dey talk. Now you come from the beginning, if for sweet our mind, you like this. The talk wey you dey talk just dey sweet me. Thank you. Thank you. All right, make our engineer cut the phone. All right, thank you. Say you join us. We really appreciate you. She, he don talk am. Make women dey dress well. Women now dey do competition with their side chick. Once you don see the picture of the side chick, go on dey dress. Ah, me sef wan make small body comot. Abeg, abeg, make we just raise our hand, make we bless that hand wey God give us. We wan remind una something. Make una no forget something. Make una always remember something. Say na we. Say na we. Love. Love na pass. Una bye bye. We see una tomorrow.